pêche. Maro karazany laoko ty va izy hoe misy magnanika amitsy. Mbola laoko foa igny zala. Atia, raha izy tiaos. Laokonao tô vai. Mas mikobolako azoko anao. Agnino manafy to? Alakeronao e. Midoko arô fô, misy arô, mbola azo laoko be fa tiaraka anao keny anako. I manafy tsy matery namana. Zalahy. Tsy miady aminady rô raha tsy abonao eo manafy.
foampatao roa eke ody za fô maregny koa atsy oy tia manja beko rô loko araiky oui nao tsary naombombony atsa hop là naleny zala tsy manjary loko an'izany matiky ndraiky Tá,